Huriana hinaholongan ni Tuhatta tapuji ma debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohto di Purbadia nau pala cok kita memulus tahun 2024 nok salpui jalanong mangalihot tahun 2025 tuhita alani pasahaton nami ma tuhita saluhuna selamat tahun baru ma dihita saluhuna. Pardingkan bahasa do Jahoba di saluhuna jala dilinggumi asini rohana do jadi-jadianna sudena. Atong marulupulup jala marlas ni roha mahita marsob batu debata tapauduk marohata taluas ma debata mian di bagasan parsaurata di tikion mared de mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di parbadia, na tumapalang dot tanaon. Amen. Au do alpa, au do omega, bonana dot ujungna, nina Tuhani, na adong dot naung adong hian, dot naro, pargogo na sumurung. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, sian asiroham do ubahin saat hami tu tahun na ibaruon. Hodo mangaramoti hami di bagasan tahun ng salpui, say asimaroham, say unang tulak hami nuaing, say dongani mahami di bagasan tahun na ibaruon. Pasu-pasu hami ro di aka ulaw na denggan, na hula hami, marhite-hite guarmu. Alay na gumodang pasu-pasohon mahatam na badai turohan nami. Asa gabi na baru rohanami asa tarpa masuk kohami tubano gijang
di hasusuda di bohal nami. Amin. Tangihon hamuma patik di debata dihita sadarion iman tersurat di buku Lukas 10 ayat 10. Ia haposan halak dina umotik, haposan ma ibana dinang dina godang. Ia nggo geduk ibana dina umotik, geduk ma nang dina godang. Ido sahatna atong rap ido gogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergui mahami mangulana hombar tepatikmi. Amin. secara responsoria di bagasan uduk dot serep niroha tato poti madosata martang yang mahita ale Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala partalup niroha
jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, jo dohu arsaki hami ho ale Tuhan, di tahun naung salpui, nang peringgas hujaha, jalahu bege hami patikmu, alai jo do hami mandibil sian akadalanmu, nang peringgas hujaha jalahu rimang hami hatami, alai dang boy dope rohanami gabetano nadenggan lau ma parbue nadenggan di golun nami olo dope hami madabu tuganggu ni roha dohot padelian nang pemarsika soring akataon ni parnguluan nami alai hapor seaon pakirimon dot holong ni roha nami dang tuk dope gabetiruan dia kadongan. Tunggodong situtudo akka potensi, talenta na pinasahat mo tuhami, alay, sipatadang huhilala, jaladang huhidahami sileon lehonmi, nunga ditongos ho akka suruhanmu lau paturuhon, huhud pahebakon akka potensi dohot sileon lehonmi tuhami, alay, hurang marsitutudo pehami mangulosa, dang marsitutudo pehami mamake parbinotoan, dohot habisuhon na nilhonmi. Dang marsitu do pehami papatarhon holong ni roham tuaka dongan nami. Tama do rimasanmu jala uhumanmu hami alani dosa nami i. Di bawah ini saya sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangason hami dukon ni asin roham. Hati goron na pinatupan ni anak mudo nahu pangason hami tujulom. Di baheni pasonang jala apulim hami aka nahinopom ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasani dosa. Mucat pihak kaduluk jaloh mutal akarobian. Alai anggo para sinirohaku naso tupa mucat siako. Jala padan ni hadameoku naso tupa humordit. Ninna Jehovah si asiho. Hasang apo mandi debatan di gijang. Amen. Tabigi mahatani debata turpuk epistel di bagasan sadaron imana tersurat sian Jeremia 10 pitu mamuka emai ayat pitu rodiat walu tajaha mamarsika soring. Alai martua mabawa
namar haposan tu Jehovah. Jala Jehovah hapursanna dibahen. Ido sahatna martua makan atau mangiun hata ni dibata jalan apa opsa. Amin. Tidak kon maha porsiotai, songona hina tidak kon idongata sah porsion di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di bata Jehovah, idom apargo na suhatu dosan, na tua palain dotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sesadai, iman na timunsi Maria, na gabagaba syotot berpadea, adorang sohabuan. Ido tuata na tumawon na berni di panuni silatus na matapadian do ibanan hiyo pinarsilang na tua tutundung mutanom na mangulo di area patuluhon na manay tu surgo laut tu siamun de bata Jehovah amanay parguna suhatu dosani di sima ibana pay malak sugot tutanaon malah mangulo na mate. Au porsia dito di papadia jala adong sada huria na baria huria atau panela Kristen akan abadia doh dasan dosa doh datai mandok mula mangulu sogot daing naul namate doh dangluan nasora sudah. Amin. Marede mahita laos tapasat mapelieta sada dot sadabe las marohata pasahatoni.
Damai ni debata na sumurung sian saduhu naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Dipakulingi hatani itu hatta mahita apala dibonani taunon ima natar surat di Evangelium isi Matius bidu 24, maaf bidu 25, mamuka sian ayat 24 sahatu ayat 70. Didok songonon. Jadi Roma nang nama jalo nasada bagiani nin nama tuan nami. Nunga huboto ho parohana pir. Namanggotil dinaso panuanammu. Jalan apa punguhon dinaso panaburangmu. Jadi ala nama biarau lau doau manabunihon bagiaki tu bagasat tano. Nah idion ugasamon. Alani na idukima mangalusi bana. Weho naposo nazaha roha jalan alosok. Di botohodo HP yau manggotil dinaso panuanakku. Jala papunguhon dinaso panaburakku. Atong datamaman yan buanomu hepeki tusianahi hepeng. Gabi jalokku na diau rapdohot bungana di harorokon. Ope buat tamuma bagian nei. Lehok kamumai tu nama meop na 10 bagian ni. Ai diganup paradongan lehonodo asa merlubi-lubi bana. Alai si buatodo sian naso paradongan nang nadi ibanahian. Laos pabeli hamuma naposo naso hasiai tunahulum maripotipot. Disima masa anggu-hangguk dohot na patungoripon. Ima na gabi sahana. Dia muakadongan sa porsiaun di bagasa Kristus Yesus Tuhata dihita na di bagas joron waing. Songni dohotaka dongan nama dohoti acaraon marhiti live streaming manang di dia pehita maringanan. Atas nama Nisudi Parhalado dohot kami secara pribadi. Upasah tami ma tutonga-tongata selamat tau baru ma dihita salehuna. Memang atarotik gutik kita istirahat di Bornginon. Aina budari pe parpudi ngajam sia saya ibadah ujuk tahun nate. Mula musahita tu jabu ngadapuk pukul 3 jam 12 ngarak martangiak kita doh keluarga ate. Bodo macai otik kita alepos doroha bodo pita pehutihut ima jamitani epurus HKBP berketepatan sebulan nasal pun di Nasida terpilih gabe epurus untuk jamita pertama on di Nasida tapi hutihut ma na pinadar Nasida hamudong asa porsiaw di bagasan kornitu hatta Yesus Kristus apala di bonani taonon tuk siar rohatta perbagasani mahita memuji tuhatai di pabongot tita tu tahun ne baruon dada alani burjuta gugut tahamalot tamanang sinadongata tuk sian haburjuo dohot holong ne rohani tuhatai do narong dope sakap naudi siat tuhatai ubay diluat cita mangulu jala bongot tu tahun ne baruon las marohatan waing di bagasat tuhani taparuh kilhoddo nasipata di bagasal langgus ni roha nadiba madok ise pa boto-boto nadok surgui so ise hiado pesiani termasuk akka parhaladuinin naropani say unang maadong siya kita na masuk tuhorong perlanggus ni roha doho pergaiton na mangay tudusa na songoni jala molo adong dongata na madok na songoni di bagasat kolong dohot halabohom mahita paingoton hatan itu hatta do na madok adok surgo manangulu sa liling-ililing na jala dong do api narokko molo tu hatta madok hata haposat doi
Mamukas yan Matius bidu 24 tol khastubona ni bidu 25 on. Di paadar do hinarikot ningulu naiko say jaga manang jamot. Asa marbisuk mangadupyak kanamasa dohok manulak nasa na mga liluhon. Asa hot marhaporsyaon. Asa marpabahenan nadinggan na marmual siyan haporsyaon ni di Tuhani. Tuhatta na mamakuling yak kasih siyan na julu lausibana do mamakulingi hita sa derion marhiti upamaon. Daktar sirang upama sona tabigi ditupuk jami taon siya 2 halak nari ima nama jalo 5 bagian dohot nama jalo 2 bagian. Ia tuan na dinokna di upamaon na martudu-tudu tutuhani dui. Nuaing tatangihom majolo padok ni Jesus tu 2 halak nama jalo 5 bagian dohot 2 bagian. Tu 2 cana sida didok taho mai ali naposo na dingkar roha jala haposan. Dang godang ni pangomoad di ida Tuhani, dang godang ni naniula narumikot di ida Tuhani. Ay dang didok macay malodo ho manggadahon. Dang didok macay godang do dapokmu. Dang ididok dengan ni roha doho nahaposad do situhuna ido narumikot di Tuhani. Nasongonima nasojuppa di nama jalo sada bagian ni. Saya ada bagian on didok di hati Indonesia 1 talenta. Molo di hati hai saya ada talenta marasa mai hira gaji ni sahalak pangula saliling ni 6.000 hari. Manang sarupa tu gaji marhira-hira 10 tahun. Jadi dohonon macai gudang do nakpe saya ada bagian manang 1 talenta. Molo martibak kotuna 5 bagian ni idaok kira nautik na saya ada bagian. Alai taida dang didok dilehot tuani tu sahalak saotik. Sada bagian do didok lapatanna na sada bagian nipe sasitonga tunggudang doi. Buasa marasik siyan na sada tu na sada dilehot Tuhani. Adong 5 bagian, adok 3 bagian. Adok sada bagian. Rikot do on macetakas dihita didok ganup marguru tu gogona. Jadi marguru manang hobar tu panadaon ni tuhatta do silehon-lehon na tu hitabi. Marujah tuhatan itu hatta ditupukon adong ma sipasidingod dingoluon. Ia nama jalo nasada bagian ni marsidalia do jala pasitong diri. Songong pandohan ni halak batak. Horbon ni padang bulak majapal di balian molo di siroha godang do sidalian. Dia do didok Tuhani tuaka na songonon omma na posona jahat roha jalan losok gari naringgas alai jahat dang mararga haringgason lamu merdumu ma roha na jahat dohot halosohon amu akadongan na hinaholongan ni Tuhatta mangasahon asi dohot holong ni rohani Tuhani naik sidik kita siat jahat ni roha dohot halosohon naing jupang di Tuhatai hita gabiak kanaposo na dingkar roha jala haposan. Ay dang tulupan nibon di portibiod do peiba daging do peiba dak suru-suruan di nanadiba sipata dalan mga pinidiri naik takas di hita iya hatan itu hataon tu hita jolma do dak tu suru-suruan tu hita na di hasyanganod do pe dak tuaka na di surgo. Atik tuk sipata manang tongon jupak tu hatai hitan waing songon naposona jahat jalan losok. Tama di bagasa serep ni roha tasolosoli dirita. Dia dupan ni Tuhatta na badiai natotong rapon hita saha to bason. Boy mamarhite nasian nasarohata mangedehon songon hatanya detai. Husol soli dorohaku nagu dosei totong ay godangar yariku na hubay na bolong. Ada manguh ma semangat na baru lao maparhasyak tiki binasahon ni dibata doho nasa silihol-lihon na songonak kanaposo na dingkar roha jala haposak kita. Sialani omma jolo naing tung apala tadap di rohat tabi. Tapasonang jolo rohat tasatokin unang mapar jolo pikirat tatuna asing. Adok songonon nama carikot suatu rohat tabi saunari. Ditadda debatado hita takas
Sudi hita ganup marsada-sada. Siad debatado ngulut tahun. Siad debatado nasa si lehon-lehon nauli na adong di hita binuain. Siad debatado gugu madalani nguluon dohok patupa nabui siulota. Siad debatado tiki jala di basa-basahon itu hita. Jadi itung apala sikop do di lehon debata tu hita. Tuk takas majolo tarimangyon di bona ni taunon jala taparata di bagasa satau bulunon dina di luas tu hatta dalanatta tujulu. Molo takas tau kui jala tahapor sai tung apala si tu hatta do sikop di lehon di hita sian asin rohana. Di horhonido di hita nomotikna naopat na mangihuton parjulu las niroha na pudin macariko do las niroha di ngulun ala ditotuhol las nirohatta di bagasat Tuhanido nasa panggulmiton ni ngulutta kadar sukacita kita di dalam Tuhan menentukan seluruh gerak hidup kita tajamotto ma asa unang adong membuat las nirohatta di partikianon. Saya sian nabui paurotol las nirohatta di zamanon imana ni guaranna brain road manang habusuhon ni utuhutok dang namadok utuhutok hibusuk alaina patuduhon hasesegan ni parrohaud doh pakirimon ala pagodakku pasudatiki majaha media sosial rupani naso marguna jala naso si panupak tunauli gariada nama bain sorotan manang humasu sa pikiran gabe marsak roha sahat tu nama bain madate petubu sogoni roha muruk dohok nasomatu si naik saya di bagasal las ni roha dohot hadamiok kita paduahon puji-pujiat tu debata datamahita memuji diri manang mangahut hasangabot tu diri aituk takasdo tahapor sai holan asine rohani Tuhanido nguluon dohok nasa nadong dihita halak na memuji debatado nomor 2 patuluhon sabab ni roha majalo diri ni basadiri dohok nadong dihita di bagasa sonang ni roha daksanga mangiburu tunasing gariada las roha molo terpasu-pasu donga jolma dangolo tarujun mabadikko diri ni badohok dongan ay matu hasusado molo sa girgiri sa sahalak mabadikko diri na tuna asing buy masado dang las rohani sa sahalak di nguluon dada ala nahurangan alay ala di ida di dongan na gudang jala marsigorgor hagiok na asa songon halak na asing paupaton taro jarroha patu panaudi na dinggan mamilihon no mudi tu debata namar mual sian panadaw natakas di debata dohok nasa pabahenan na dingulutta nasa pabahenan na niojar ni hapor siaun tutuhani tarida dui marhite hajuara bagason nasitong dina pinadumehon ni debata nasa na dinggan na bui patu paon tamay marujahat tujahan antara aku dan Tuhan parsaurakku dohok Tuhan dada asa diboto jala dipuji halak molo tau rupiak kadongan naso mardihadiha na marukil termasuk dui hataridani nadingkan roha jala haposan hita di hamuak kadongan hiado masa di hutanami sonod di tanggal 1 Januari di gereja di hutanami adong mago jolma mulak tuhu te sudi mulak si gereja dia mania duina barang binoto ho harsa hute mangelului hape boto hamuru ahna masa terpuru mamate di gereja ido sasitonga ido jadi suatu ngadok kita nanti dengan nonison ate saya par minggu non mulak do hita mertebaru tujabuni tulang do hule-hule ate lasma rohat tau duti mau tik ngai seliling mengulu hita saya dongdo nabui tapatupa gari haradio manangi hodongan namarsak manang namar hui pe buido rajuman songo pilihan narga dang adok si bahenon ni tangan nanggo manangyak dohot manukuli di hata na mangalabohi dohot patugu hapor siaun
las hobar do usahata patupa nading ganon tu transformasi nagabi juju tu hita sadok hagabipi di tahun 2025 on doh tuak katao na mangihut haradiota di baru tu hatai ngulu nang pakobosiota tu nalubi mudi dope sada siani nak pakyan itu hatta hita hadir sebagai bagian dari solusi, bukan memperparah apalagi sumber masalah di Portibion. Isarana mengihutun akapan dibisuk sadasian 10 ancaman global manang na di Portibion nobalga ima hasisiga ni natinopani tuhatta. Dohok mahita pakyon ni tuhatta mangaramoti tano dohok Portibi napuna ni tuhattaon jala di luas sita mian sangobas di hasiang anon. Martua situtudo hita ala balgaha kabepion di baitu hatta namar ruas somarhira onom satu juta halak. Muluganup hita na dingkar roha jala haposan dakolat Indonesiaon pangotakna ale boido di hilala Portibion pakkorhon nauli pinatupani debata marhiti hita songon hataridani na dingkar roha jala haposak kita. Gabi marsinodang tuhatai marhiti huriana hagabipi marhiti ruas nang parhaluna. Asa omma nama carikot hanguluhonota ditikki parasian nabi nabasaon ni Tuhan itu hita. Takasma tatadda jala tahapor siai debata dohok nasa silehon-lehon nang pabahenanna tu hitabi. Martang yang mahita sian nasaroha jala dibagasa kaporsian natugu tu Tuhani. Marlas ni roha mahita di bagasat Tuhani memuji guarna jala di bagasan semangat namar si gorgor madalani ngulun mangula sadengga dengan na dohot sitok na mangasahon dohot di bagasan parsauran dohot Tuhani akaido tanggung jawab manang sipatu pauta anggo nama beparbuina tuhattado jala nasa namar harohan siat tuhatta hinorhon ni ido di hita dame doho las ni roha di ngulyon uli to hapta di hasianganon nang di hanguluan sugotipe ima na gabe saha na alani hurian itu hatta las marohatta madelani tahun 2025 on tahamolete hemmak gabe naposo haposa mahita di bagasan nguluta di ngulu nagabi naposo haposan lam tabanido tabani di batado pasu-pasu tu bagasan nguluta marsangak ma guarta sian saluhu ne atas nama Ipurus Hagabipi Padita Dr. Victor Tinambunan. Amin martang yang mahita moliati madiho ali Tuhan apalah di bonani taonon di luas sohami mangalakahon lakanami di arena perjuluon totu di bagasa pos ni roha marhiti guar modohami dinalau mangalakahon lakanami dohot madalani ngudunami aidak kubutuhami Tuhan ahana masa di tahun 2025 on alai to dim to di probediido napat orang roh anak pikiran nami napat duhod dalat dihami dalas sidalanan nami asa tu tiur dalan nahudalani hami ali Tuhan jala boton nami manang mangalakahol lakanami salakka nature nahobbar tu lomoni roham alani sahat dihomahami saluhutna kanup marsada-sada di perdalanan ningulu nami mangiahi tahun 2025 on asa gabi naposo haposam mahami Tuhan tutu asa haposak kabi dinautik gabi haposam mahami nang dinagudang jala dingulu na haposan di bagasakko lam martabba tutu ragam ni pasu-pasum nek pasahatomu di ngulu niaka natotong haposan di juluma di Tuhan atong neng di sido ngulu nami asa gabi naposo haposak kami tutu tabay ma ragam ni asini roham
di pardalanan ni ngulu nami. Alani hupuji hupasanggap kami magwarmu Tuhan, holam mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, hupasahat kami tangyang nami dijulung. Amin. Maret de mahita sian buku de nomor 26 laos tapasaha mapilian 2A 2B. Oh
gabi na poso na haposa mahita di nguluta. Jala di batama na paborhaton hita tu sudi ulauta di bagasa tahun 2025 alai do kibana do unak ko mabiar ayaw do ngamu unak ko biahaton ayaw do di batam au margugoy hoko huhut mangurupi ho huhut manyupi ho marhiti-hiti siamun ni hati gorakku. Jehovah lasliroga salelen molumi ipanahadora inasanalumi ay di sariho Jesus suri narikoti ala panoguan ni Jesus Tuhan. Tatangi ako mapiliata. Ali di batama namin na di banwa gijak ko do haroroan ni saluhut silehol dehon na dinggad doho nasa udibasa na maudiutus. Hupasahat tami ma siyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa huparahasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asa lam hutadahami godang ni sileo-leo mi tuhami. Asa lam girgir hami madok muliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan di bata naso marmula naso marpacahota di bata manoktong rodi sa liling-liling na. Naso lusuda doa kataumu jaladang marparbulatan akka ariarim. Alay jepek jalagabur salpudo taon nami dohot ari-ari nami. Nung nga salpu muse sada taon siyan ari-ari nami. Alay dak salpu yang guasini roham. Di bahini hupuji hami homar hiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ala ni godang ni asi ni roham na pasahat hami tubona ni taunon. Mace gudang do dinggan ni basam hujalo hami manipat taon na salpui. Jala hingot tami dui sadarion. Oppe mauliate marohanami tuho ala di pangudu jala di ramoti ho hami. Dilihoko si panganon dohot parulosod di hami. Jala di pasu-pasu ho na niulan ni tangan nami. Akup ni dilihoko do hasonangat tulua nami. Jala di padua hodo hami siap parmaran. Jala di ramoti hodo hami di hagugutan. Totong do di hokko barita nauli manodangi hami. Asasanga hami paubah horohan hami. Akup ni di hokko do apul-apul tuna marsak. Tuna matean asa unang madili na sida. Molo huingot tami sude pabainan nami di tahun nok salpui. Na maila do hamin waing mararupoko. Ala jot magopo ari-ari nami. Dohot asinoroham hubaik kami. Ope bicat di sapu hoko nuaing taon nok salpui siak kami. Salpu hom masudi pabainan nami nahurangi. Jala sesa sudi dosa nami. Say hukupi mapabainan nami nahurangi marhiti-hiti asinoroham. Dia bati hodo hami
manipat nasa tauni jala di dahodo lan naso marparbui na dinggat di tonga-tonga nami. Saya unang jolo taba, saya pasobu mahami mangulu, ang giyak marparbui na dinggat kami tujuluanon. Hupar hatopot tami do sudi asini roham, jala di bagasak kaserepot dohot udut ni rohan uhamin wang mangido tuho, sahat tuho mahami otjudi, saya tugu-tugu jala ramoti mahami otjudi, saya tugu-tugu jala ramoti mahami di bona ni taunon, songoniga nupari, asa pujion nami ho di tahun naroon. Patuduhom maganu pari tuhami dalas sidalanan nami dohot ulaw si ulaw nami. Saya pasu-pasu mahami juppa marpungu di bagasmon, di parsikolan, songni dohot di bagas nami be. Saya itu pahju di parjamita, pangajari dohot na paturehon na marsahit, songni dohot na pinasahat tunasida. Saya ramoti ma na manggonggomi hami. Tatak masaluhut na tarsosak, na pugus, na dangol, na so marama, na nililian ni halak, unang luas na sida honarupa, ada patuduhom matu na sida, asine roham naso matsohoti, asarak marlas ni roha hami sugut, dihasonangat di labungmu diinganan nahot, alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ali amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say roma harajaumu, say sauk malomo ni roham di banua tongosong na di banua gijang. Lehom matuhami sedari kanguluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Amin. Upasahat tamima atas nama Parhadado do nama kubasi di pertanyaan tau baruon tuhita saluhu nana pungudi sod doho takadongan nama dohoti pertanyaan marhiti live streaming. Selamat tahun baru madihita, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Laos masih jalangan mahita di siamud dohot habirakta di jolo nang di pudita tapasahak ma selamat tahun baru Tuhan tama nama ngaramu dihita di tahun 2025.